Ass-nni d ass aberkan, di tmurt-iw yekker herwel. Am yergazen am igerdan, ffɣen-d ur qbilen ddel, rrṣaṣ yettruccu am waman, mkul wa sani ireggel, ma d nekk ttruccuɣ s waman, i warrac ttmekkineɣ lxel. D ilemẓi i yi-iɣaḍen, tizya-s tleɛɛeb ticiret. Init-iyi ma yella ḍelmen, mi d-ffɣen ssutren tidet, tikkelt kan la yi-d-skaden, ḥusseɣ tenneqlab turet, ziɣen d iǧadarmiyen s weḥlalas cerrgen tayet. Ḥulfaɣ la itezzi leɛqel-iw, ddunit yis-i teddewwir. Ɣer wul wwiɣ afus-iw, ul-iw fell-i yettḥebbir. Amek ara iqabel lmut-iw? Wissen leɛqel-is ma ad yizmir? Anɣa mmi a taɛebbuṭ-iw, yemma-k ɣeḍren-tt di yebrir. Wi d-iqasen deg ur icuḥ, mi irefden mazal yekkat, mi iruḥ ad yeḥnin ciṭuḥ, ad s-d-ssiwlen wat tuyat, akken kan almi yeffeɣ ṛṛuḥ. Ul-iw ḥusseɣ-as ur yekkat, nnant-iyi-d d lweqt ad nruḥ, refdent i lmalaykat. Am ufrux ɛlaɣ deg yigenwan, walaɣ-d arrac mi ceḥnen, la ttɛeggiḍen s isuɣan, ṭṭar-iw ad t-id-rren. A tarwa s leɛqulat kan, ur bɣiɣ tazzla idammen, wigad i tt-id-yesseḥman, am tiddas i d aɣ-leɛben. Tura kra din yexsi, ma d nekk ggriɣ-d kan d anza. Winna i yettnedhen tizi, walaɣ-t-id mi d-iɛezza. Winna i yettjaren yessi, ḥḍreɣ-as asmi yenza. Ma d win ɛzizen fell-i, ala netta i mazal yezza.